Ágæti leikhúsgestur, Jóhanna Gyða Stefánsdóttir. Vertu hjartanlega velkomin í Þjóðleikhúsið. Vinsamlegast slökktu á farsímanum svo að ljós frá honum trufli ekki aðra gesti. Eða þannig. Góða skemmtun. Brotnar borgir eftir Steinunni Sigurðardóttur. 1. Til 5 borga verður ekki aftur snúið. Í þeirri fyrstu liggur æskan grafin. Hamur af krútlegri stelpu sem kunni eitt, að þjást í leyni. Og kunni að elska þann sem aldrei varð hennar. Nema í anda af orði, það kunni hún, og fletta af sér æskunni fyrir tíman, snarlega, snarlega, það kunni hún. Önnur borgin yfirbyggð borg. Það gengið hana þurrum fótum, sama þótt rigni. Þar fór hún í fyrsta skipti á litla krá. Það var gengið upp stiga og sest við glugga, horft gegnum eldskær blóm út á götu í brakandi þurrki. Og gráskeggur kennari bauð upp á hvítvín og ost, námsmeyjum undir aldri hábjartan dag. Hvílík spilling. Hann var fróður heimsins plögg og vitnaði eitt þar sem stendur skrifað að menn hafi rétt til að lifa án ótta. Námsmeyjarkrútið svaraði á bjagaðri útlensku. Óttinn og manneskjan eru eitt. Án ótta engin manneskja. Gráskeggur blakaði eyra og nefndi hana heimspekingin litla. En það sem hún sagði sannaðist á hana, óvart. Kannski þetta fyndið. Úr 3. borg var útsýnið samanlagt fegurst í heimi hér. Hvítir tindar milli himins og jarðar. Fegurð heimsins gerir mig sorgmætan, haft eftir einum heimspekingi. En heimspekingskrútið var upp frá því óhuggandi, frekar en sorgmætt. Í borg númer 4 ókleift virki, fullt af glærum vofum sem búa við ofboðsleg þrengsli. Þangað hefur þú ekkert að gera, ekki aftur. Og þá ekki í þessa sem síðust skal talin. Þar býr fjandi í mannsmynd. Og sé hann ekki dauður, og sé hann það ekki, getur hann ennþá tekið sér nafn þitt í munn. 2. Borg næturfrostana löngu. Hraðlandaborg skjálfandi elskenda með króklopna fingur. Borg innlyksa gamalmenna í vetrarhálkum. Borg barnavagna sem börnin aka. Borg óbærilegrar birtu, andvökuljós. Borg svefnsins langa í myrkri eftir myrkur. Borg heitra timburhúsa með sjálflýsandi bárujárnsþök. Borg dularfullra steinhúsa frá millistríðsárum. Umlukin grunnsanlega stórum görðum. Borg sovjeskra fjölbýlishúsa, einbýlishúsa í spænskum og kínverskum stíl. Höfuðborg bíslaga og skældra kvista. Borg hálfsnittra húsa á langveg eða þverveg. Þar hús ekki hús, heldur afstætt hugtak. Umfram allt höfuðborg vindana. Svifti vinda sem teygja gluggaplast nýbygginga. Vinda sem
sveifla barnlausum rólum. Vinda sem fela spóaleggjaðar konur í heilsárskápum. Vinda sem neyddu borgarbúa að lokum inn í kuldagalla. Þeir eigra götur sem bjarndýrahjarðir, endurskínandi borðlagðar. En enginn veit hvaðan vindurinn blæs í borginni. Ekki blæs hann af hafi eða fjalli. Hann sogast og snýst niður spíral og upp. Vindur úr jörð og vindur að ofan. Höfuðborg heimsins vinda. Kófdrykkjuborgin, glerbrotanáman, borg öskurapana, þar sem mannanöfn eru hrópuð fyrir horn fram á rauða morgun. Siggi, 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 Sigga, Sigga, Sigga. Og vindarnir knýja bergmálið hring eftir hring. Í höfuðborg kaldra sólbaða þar sem konur liggja á nærbuxum, þar sem konur á nærbuxum leggjast undir hvaða glætu sem er. Borg fyrirferðar, fjallajeppa, árekstra, loftpressuborg. Borg kirkjugarða þar sem hinn látni er skáld en enginn hefur heyrt hans getið. Aðrir heita skógræktarmenn á legsteininum og hvíla í margföldum friði. Því eftir þeirra dag vaxa trén. Þau sem taka á sig vinda endalaust án þess að brotna. Þau sem breiða út langan faðm og skýla fjúkandi boltum vansvefta barna. 3. Í Sarajevo með sígaunar hljómsveit á hælunum. Betra en í bíómyndinni Underground. Nefbrotin eftir stólaslagsmál á kráni. Við getum ekki leyft þeim að abbast upp á okkar kvenfólk. Alla leið heim að dyrum þess nefbrotna þrammar hljómsveitin í halarófu og klarinettan rýkur upp þegar hann kissir sína. Þetta var fyrir stríð. Spilamennskan lifði það af, yfir breiðar götur og krókótta stíga á milli. En ein af konunum sem abbast var upp á, ekki að furða, svona fögur, svo kærastar og vinir þeirra lögðu byssurnar frá sér, því það er aldrei að vita í hita leiksins og gripu til stólana. 24 ára stúlka væri núna útskrifaður læknir, kærasta þess nefbrotna og besti vinurinn sem slóst við hlið hans á kránni biðu í röðinni eftir vatni þegar sprengjan lenti. Sá nefbrotni á afmæli á morgun verður 26. Hann dregur lappir í heimaborg sinni ókistur, hljómsveitarlaus. 4. Á þjóðminjasafninu í Prag er bók í glerkassa sem heitir Saga himinsins. Hvað er svoleiðis bók? Uppeldið á englunum kannski? Eða er þetta ævisaga stjörnu frá Hvelli til Svarthóls? Hvað sem því líður, þá var klósettvörðurinn að éta bjúgu úr niðursuðudós. Þetta minnti á eitthvað, þó engan veginn grjúbánin í minni sveit. Grjúbánin í minni sveit. Fyrir framan safnið er risastytta af hálfnakinni konu sem leikur við unga dóttur. Í næstu götu barði maður járn. Berað ofan, knúði físibelgin fótum. Þetta er borg hins lágmælta, brosmilda Havels, hrædda mannsins sem hafði það af. Þar kom niðurstaðan úr tætingnum sem hófst á sögu himinsins. Hinir óttaslegnu, lágmæltu, brosmildu stríðsmenn sem flýja ekki undir forystu þess sem hræddastur er, þeir munu erfa landið.
5. Ef þú spyrð mig til vegar í matvörubúð í Nanterre á sunnudegi í desember, hvaða ár sem munu 2 öryrkjar afvegaleiða þig. Þau eru hvorki höldni blind en augljósir öryrkjar, ungur maður og miðaldra kona. Hún kallar hann manninn sinn og hver veit nema hann sé það. Þau fylgja þér í strætó, svindla sér inn og þér líka. Sparnaður á sunnudegi, segir konan og deplar auga. Þau skipta strætó og svindla sér aftur inn. Þarna áttu að fara út, segja þau, eftir 8 stöðvar. Og bílasalan sem þú leitar að hinum megin við götuna. Þú ferð hæst ánægð út, en sérð ekki bílasöluna í fljótu bragði. Og það ekki von, því hún ekki þar. Og engin vegfarandi hefur heyrt hennar getið. Þú ert rammvillt í Nanterre á sunnudegi í desember. Eitthvert ár. Hefðbundið fórnalamb öryrkja á mannaveiðum. 6. Á Demantstorginu í Barcelona, loksins, komum við að leyfum stórveislu frá kvöldinu áður. Útbrunnar glóðir eftir 3 risa paellur. Á húsi við torgið áberandi skilti, demanta þjónustan. En þar eru ekki slípaðir demantar, heldur þetta dekkjaverkstæði, í anda þeirra stuttu sem skrifaði Demantstorgið og var ekki skáld í björtu, heldur náttkjóla saumakona. 7. Það var löngu orðið dimmt á mannauðum götum minnar gömlu borgar, en vænir skuggarnir hinkra svo langt sem þeir ná og skuggar fuglana. Ég þekkti kalda fegurð borgarinnar og ég staldraði fram yfir miðnætti á götuhornum þar sem lífið rann hjá, myrkrinu vafinn og merkilega volgum skuggum. Það var löngu orðið dimmt í þetta sinn. Mennirnir þegja en það ískrar í bílum og fuglum. Síðast var skvaldrað í björtu allar götur, mannamál. Nú einnig þessi borg brotin. Minningarnar liðnar. Ég ekki á þeirra vegum. Ég kem til að heilsa upp á skugga svo langt sem þeir ná. Ég kem til að heyra skuggana söngla á ný. 8. Enginn sagði mér fyrirfram að borgin löðraði í síkjum, að það sigldu þau keðjur af bátum og prömmum. Ég leit á borgina eins og hún væri skraufþurr og ástir mínar voru leyndarmál. Þetta borg þeirra sem voru mér kærastir og hún hafði líka vafið á. Hér sátu þeir heillaðir í sófum og mændu á málverk allra tíma. Í perlunni á eyra stúlkunnar kristallast birtan, eins og ástarljósin skerast í einum punkti. Það sem ég misti af hér í borg bjargaði lífi mínu. Ég lét aðra að elskast á prömmum, svaf á mitt græna eyra. Fast land undir fótum, leyndarmál bak við augnlok. 9. Þangað kom ég árið eftir draum, í borg mestu sorgar. Því átti aldrei eftir að missa meira en drauminn. Ég vissi það þá og draumurinn var aðeins einn. Ég bar höfuðið hátt, hélt í hönd á barninu ljúfa og ljósa. Á langri göngu komum við að heimsins mestu kirkju,
12 turna ævintýri úr brjóstsikri og vínberjaklösum. En hún var tóm að öðru en úrhellisregni og vindar slóu veggina innanfrá. Barnið skríkti þegar sólin braust fram og fólkið á götunni felldi regnhlífar og hlófi blessuðu barninu. Í borg mestu sorgar er hamingjan skammt undan, en það er borgað fyrir hana þegar allt kemur til alls, með gjaldmiðli sem við ætlum að nota annar staðar. Eftir 20 og eitthvað ár, í borg mestu sorgar á ný, er einskis að minnast nema barnsins ljúfa og ljósa, sem var barn fyrir öllum þessum árum, og 12 turna kirkju sem faðmaði vinda og regn. Ég ber höfuðið hátt, held í einskismanns hönd. Á langri göngu verður fyrir mér garður með hlykkjóttum brjóstsikursbekkjum, sætabrauðshúsi 12 turna kirkjusmiðsins góða. Og golan í garðinum ber mér að lokum ilminn af elskaðri sál. Hún ber mér þytinn af mörg þúsund kossum úr annari borg frá árinu fyrir draum. Takk fyrir.